Санааттан санаа саҕыллар. Кыым хаһыат 2024 сыл муус устар төрдүс күнүнээҕи нүөмэриттэн. Ааптар Бутукай. Санаа баар, тугу да тулуппат сүдү күүс. Сырдыкка, кэрэҕэ, үрдүккэ көтүтүө биитэр дууһаҕар ыар бакаайы буолан төрүт хамсасыа суоҕа, аалан эмэн сиэн бүтэриэҕэ. Дьиктитэ диэн түргэнэ сыыдама сүрдээх, туохтааҕар да түргэн баар үһү диэн дэлэҕэ таабырын гынан айыахтара дуо? Дьуонаҕа бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕаска санаа баҕас көҥүл күүлэйдиир. Күнүс даҕаны, түүн даҕаны. Кэлиҥҥинэн үөлээннээхтэрэ тыаһа-ууһа суох ол дойдуга айаннаан истэхтэрин аайы олох-дьаһах, дьылҕа туһунан саныыра биллэ элбээтэ. 80-ун ааспыт аҕа табаарыһын Уйбаан кырдьаҕаска ити туһунан быктаран көрдөҕүнэ, анарааҥҥыта эдэр кырдьаҕас эрээригин итинниги түөһүмэ диэнтэн атыны билбэт. Ону баара араас санаа ааһан-араҕан биэрбэккэ быһааларын хайыай. Били эрэйдээх этигэс дииллэрэ илэ тиийэн кэлэр буолбутун кэннэ. Хата, оҕо эрдэҕиттэн сурукка-бичиккэ сыстаҕас буолан, син тугу эмэ дьоодьуйдаҕына, онто син сөптөөх миэстэтин булбут курдук, төһө эмэ иһийэргэ дылы. Соторутааҕыта Дьуона инньэ 50-тан тахса сыллааҕыта суруйбут сэһэнин бэчээттэппитэ. Оччолорго сүүрбэтин да туола илик уол армияҕа сылдьан тугу-тугу ыраламматаҕа баарай. Ону барытын иллэҥ кэм булла да сурукка тиһэн иһэрэ. Бииргэ сулууспалыыр уолаттара Силипсиэптээх Суркуоп иккиэн туолалар, ону кытта Бүөккэ Нуобукап «Дойдубутугар диэмбэлгэ тиийэрбитин айан суруй» диэн көрдөһөллөрө бэрдин иһин, быһылаан диэн сэһэнин бооччуйбута. Сөбүлүү саныыр кыыһа бэйэтиттэн хас да сыл аҕа, атын киһиэхэ Дьуонаттан эмиэ хас да сыл аҕа уолга, кэргэн тахсыбытын истэн, ону хайдах төннөрүөн, таптаһыахтарын ыраланан, бэйэтин милииссийэ оруолугар киллэрэн, дууһалыын умайан туран суруйбута. Уолаттара ааҕа охсоору айарыҥ тугун бытаанай диэн өссө сэмэлиэх, кыыһырыах курдук тутталлара. Дьуона ол ыратын хоту Дьокуускайга милииссийэлээбитэ эрээри, били кыыһын сол курдук кэргэн ылбатаҕа, холуобунай ирдэбил инспектора буолбатаҕа, улахан буруйу тугу да арыйбатаҕа. Билигин ол сэһэнин ааҕан көрдөҕүнэ, милииссийэҕэ дуостал үлэлээбэтэх, өссө сэһэнигэр опер-лейтенант буолуо ини, ыччат суруйбута сонно биллэр эбит. Удьуор учуутал буолар быата тартаҕа, дьылҕа хаан оннук быһаардаҕа. Өтөрдөөҕүтэ учууталлар династияларын туһунан үөрэх министиэристибэтэ бэртээхэй кинигэни таһаарбыта. Онно уопсайа икки сүүсчэ сылы үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ анаабыт учуутал аймах быһыытынан киирбиттэрэ. Учуутал династиятын төрүттээччи Дьуоналаах аҕалара. Санааттан санаа, кэпсээнтэн кэпсээн диэбиккэ дылы, Бүлүү өрүс Бүтэй диэн сиригэр Дьуона эһэтэ аах, уһун баһылайдаах, элбэх тыынньаны иитэн, бултаан, балыктаан олорбуттар. Ити төрүт былыр, өрөбөлүүссүйэ иннинэ. Саамай кыра уоллара Ыкынаас, Дьуона аҕата, баай Түмэппийэптэр хотонноруттан дэҥҥэ быгар хамначчы тэрэйдээх эбит. Баай мааны кыргыттара Дьокуускай гимназиятыгар үөрэнэр кырасаабыссалар илдьиркэй таҥастаах хамначчыттарын сиргэммиттии көрө-көрө туох эрэ диэн нууччалыы кэпсэтэллэрин сөбүлээминэ, уолчаан кирэн көмүллээбит уҥуоҕунан быраҕан кыыратара үһү. Дьэ, бу ыы-дьаар сыттаах хотоҥҥо улааппыт, 15 сааһыгар диэри буукуба диэни төрүт билбэт уол хайдах учуутал буолан хаалла? Аҕатын икки убайын батан тоҕо булчут, балыксыт буолбата. Ол эмиэ дьылҕа хаан ыйааҕа быһыылаах. Уһун Баһылайдаах икки суоллара Бааска 16-лаах сылдьан, түөкүттэргэ ураанай баай харчылаах ампаарын ыйан биэрэн хаайыллан, Иркутскай уобалас холуонньатыгар утаарыллыбыт. Онтон күрээн ускул-тэскил сырыттаҕына, хата, өрөбөлүүссүйэ буолан кыһылларга кыттыспыт, Иркутскай куоракка сэбиэскэй былааһы олохтоспут, үрүҥ чиэхтэри кытары сэриилэһэ сылдьан атаҕын тосту туттаран өссө билиэҥҥэ түбэспит. Дьэ ол уол кыһыл бартыһаан буолан баараҕадыйан 15-тээх быраатын, Ыкынааһы, Дьокуускайга илдьэн детдомҥа олохтоон үөрэттэрбит. Быраата 1924 сыллаахха биэнньиэр, онтон хомсомуол буолбут. 1932 сыллаахха учуутал кууруһун бүтэрэн, Хоту Булуҥ Сииктээх диэн сиригэр харыс да хамсаабакка 5 сыл үлэлээбит. Саҥаардыы аһыллыбыт алын кылаастаах оскуолага сэбиэдиссэй да, учуутал да буолбут. Быһа түһэн эттэххэ, ол оскуола билигин даҕаны алын кылаастаах эбит. Дьуона улахан уола Чаҕыл Ыкынаас сиэнэ баахтанан үлэлиир ыччат тэрилтэтин наадатыгар онно тиийэ сылдьыбыт да, эһэтэ үлэлээбитин туһунан туох да бэлиэни булбатах. Ким даҕаны, бэл оскуола дириэктэрэ, былыр оннук киһи үлэлии сылдьыбытын, оскуоланы өрө тардыбытын туһунан төрүкү билбэт буолан соһуппуттар. Дьиҥэр, 1934-35 үөрэх дьылыгар кылаас учуутал үчүгэй үлэтинэн удаарынньык аатын ылбытын, үөрэнээччилэрэ ордук ахсааҥҥа үчүгэй бэлэмнээхтэрин туһунан оройуон үөрэҕин салаатын оччотооҕу тойоно учуоттаабытын Дьуона архыыптан булан аахпыттаах. Дьэ итинник, Дьуоналаах кыра сырыттахтарына аҕалара ол сиргэ үлэлээбитин хайдах курдук киэн тутта кэпсиир этэй? Хоту дойду дьоно хоһууннарын, булугас-талыгас эбиттэрин уутугар-хаарыгар киирэн сытан кэпсиирэ бу баарга дылы. Хата, ону Дьуона сурукка тиһэн үс кинигэтигэр үйэтиттэ. Туох барыта суоллаах-иистээх. Ону хаар үллүктээн, тибии тибэн, биитэр ардах суурайан кэбиһиэн, онон устунан сүтэн-оһон хаалыан сөп. Киһи олоҕо диэн, көр, эмиэ оннук. Баҕар аҕатын батан эбитэ дуу, Дьуона диригэр уһук хоту 20 сыл учууталлаабыта, дириэктэрдээбитэ. Ол саҕаланыыта уот ыстаммытын курдук соһуччу, олус омуннаах да курдуга. Дьэ, кырдьык, хайа киһи кыс хаар ортото бэйэтэ тылланан, хаһан да үктэнэн көрбөтөх сиригэр учууталлыы тиийиэҕэй? Ол эрээри ити кыларыйан турар кырдьык. Оччо уһуннук үлэлээбит киһиэхэ туох санаа сөҥөн хаалбатаҕа баарай? Төһөтүн да иһин эдэр сааһын онно аастаҕа. Хомолтолоох да, үөрүүлээх да түгэн балай эмэ этэ. Син биир түүн икки, күнүс икки солбуйсалларын курдук. Дьокуускайга көһөн кэлбитэ үйэ чиэппэрэ буолла. Оччотугар хайыы-үйэ 25 сыл, бүтүн үйэ чиэппэрэ элэс гына охсубут эбит. Ол үлэлээбит оскуолата аҕыйах хонугунан 100 сыллаах үбүлүөйэ буолар үһү, хата барахсаттарын умнубатахтар, кэлэн күндү ыалдьыт буол диэн илдьит ыыппыттар. Үөрэппит оҕолор оскуоланы иилээн-саҕалаан ырааппыттар, онон оруоллаан көрдөҕүнэ, Дьуона куоракка көһөн тигинээн кэлэр кэмигэр төрүт даҕаны күн сирин көрө илик оҕолор оскуоланы бүтэрэн, өссө үлэһит буолан үлүмнэһэн сылдьаллар эбит. Били улуу Пушкин 1835 сыллаахха «Здравствуй, племя младая, незнакомая» диэбитин курдук буолбаат. Киин сиртэн кый ыраах, туундара аҥардаах дойдуга олордор да, Дьуона ыҥырата диэн бэтэрээнин эрэ буолбатах этэ. Нуучча тылын үөрэтэр кэллиэгэтэ Лүөскэлиин итии чэй иһэн сырылата-сырылата, сороҕор субуотунньук араас үлэтигэр сыралаһа да сылдьан учуобунньугу, үөрэх бырагырааматын ырытан аҕай биэрэллэрэ. Үөрэх кинигэтин маннык оҥоруллуохтаах, итинник уларытыллыахтаах диэн төһөлөөх итийэн-кутуйан куолулаабыттара мөккүспүттэрэ буолуой? Дьэ, ол ыра санаата туолан, Дьуона 60-ун ааспыт аҕамсыйбыт киһи мэтэдиис учуонай үөрэх бырагырааматын кинигэтин оҥорор бөлөҕү салайан турбат үһү дуо? Итинник эбээт, эппитиҥ иһиллибэт буолбат. Үөһээҥҥилэр иһиттэхтэрэ, дьылҕатын оннук хайыһыннардахтара. Оҥорбут кинигэлэрин төһө да кириитикэлээтэллэр, сорох сөпкө, сорох сүрдээх киһи дэтээри күдээринэ, Дьуона өһүргэммэт. Эдэр сылдьан учуобунньук оҥорбут учуонайдары өрөспүүбүлүкэтээҕи биир улахан кэмпириэнсийэҕэ ыһыытык кириитикэлээн турар. Билигин кэлэн санаатаҕына, дьиҥэр, олус бэркэ оҥорбут учуобунньуктарын кириитикэлээн, университекка үөрэппит учууталларын төһө эрэ хомотто. Ол барахсаттарыны суохтар, туох санаалаах анараа дойдуга аттаммыттарын ким билиэ баарай. Дьуона университекка да үйэ чиэппэрэ кэриҥэ үлэлээтэ. Ис-иһиттэн күөдьүйэн кэлэ-кэлэ диэххэ наада. Өссө да үлэлээмэхтиэ эбитэ буолуо. Ону баара аныгы үйэ эрдэ чыҥхатын быһыылаах, баҕар, сыыһара эбитэ дуу. Наар отчуот, тойуҥҥа-хотуҥҥа тугу эрэ дакаастаан көрдөрүү, тэрилтэҕэ үбү-харчыны туох эмэ ньыманан киллэрии инники күөҥҥэ турда. Хас эмэ дэпэртээмэн диэн, управление диэн, отдел диэн бары отчуот көрдөөн сулуйуу кытаанаҕа. Сымнатан эттэххэ, көрүнньүккэ хамсаныы, хапталдьыйыы хаһааҥҥытааҕар да сытайда бадахтаах. Аны туран, устудьуон 4-5 сыл бакалаврга, 2 сыл маҕыстырга үөрэнэн ылахтаһан баран төрүт да идэтинэн үлэлээбэккэ кэмэрсээннии барара диэн туох аатай? Ол аата бу преподаватель төрүт халтайга үлэлээн муҥнарбыт буолан тахсар буолбаат. Саатар уһуйааччы ааттаах учуонай хамнаһа күөрү соҕуһа битэ буоллар дуу. Ол кыһалҕатыттан сорох учуонай, бэл, маҕыыстар үөрэҕэр киирэн, истипиэндьийэ ылан хамнаһыгар эбинэр дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Дьуона кэргэнэ хас эмэ тэрилтэҕэ дьиэ сууйан биир дьиэ иһигэр 70 тыһыынчаны аҕыйах чаас иһигэр өлөрөр. Онтун быыһыгар атыыһыты солбуйдаҕына балтараа сүүсчэ тыһыынчаны аахсар. Ол үлэлиир тэрилтэтигэр дэпэртээмэн эҥин диэн суох, ким да инновация, цифровизация диэн ынньаҕалаппат, барыта судургу, холку. Үөһээҥҥилэр иэгэйэр икки атахтааҕы орто дойдуга баччаны оҥордун, итиччэни гыннын биитэр тойон буолан торолуйдун, биитэр чаҕар буолан чахчаһыйдын диэн айаллар быһыылаах. Дьуона хайа да дуоһунаска үлэлээтэр киһи тэҥинэн сылдьыбыта, сирдэрбэтэҕэ уонна кэмэ бүтэн хааллабатахтаах. Сороҕор сонньуйан ылардаах, кини обургу хаһан эрэ Дьокуускай куоракка былаас сокуоннай бэрэстэбиитэлэ буолан, милииссийэлээн дьаһалымсыйа сылдьар кэмигэр өрөспүүбүлүкэ биир урукку баһылыга эдэригэр Тыа гарааһыгар оҕунуох өлүү буолан хачыгырайа сылдьыбыт, оттон иккис баһылык ол саҕана төрүт да күн сирин көрө илик эбит. Дьэ, бу дьылҕа хаан оҥоһуута буолбакка тугуй? Дьуона итини суҥхаран ахтар буолбатах. Хайа да киһиэхэ анал ыйаах диэн баар. Ол эмиэ барыта кэмнээх-кэрдиилээх. Арай хомойоро диэн Киһи олоҕо омуннаабыт курдук кылгас, тугу да ситэн оҥорбоккун. Кинигэ сурулунна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Иван Николаевич Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал бибилэтиэкэлэригэр. Аахта Альберт Капрынов.